En nú ætlum við að fræðast kótilettur, þjóðlegan íslenskan lambakjötsrétt. Það verður haldin kótilettu veisla í Þingborg að kvöldi 1. vetrardags og einn af þeim sem stendur að þessum fagnaði þeirra flóamanna Guðni Ágústsson. Hann á línunni hjá okkur, sæll Guðni. Sælvertu. Já, kótilettu kvöld á Þingborg. Já. Laugardagskvöldið eftir viku. Já. Segðu okkur frá, hvað Þetta haustfagnaður flóamanna. Já. Sannleikurinn sá að hér oft við sumardaginn 1. þá voru menn oft með hátíð til að gleðjast eftir veturinn hér í Galanda. Jú. En víða í löndum þessi haustfagnaður uppskeru hátíðir eftir gott sumar. Já, þakka fyrir góða uppskeru. Stundaðir og þakka fyrir góða uppskeru og gleðja saman. Nú vorum við eða höfum upplifað eitt besta sumar sögunar. Jú. Og árferðið einstakt og enn. Þannig að þetta kótilettu kvöld sem svolítið nýstárlegt. Já. Þetta rólegt, romantískt kvöld þar sem að vinirnir koma saman og sveitungarnir spjalla yfir bjór og rauðvinni og borða þessar yndislegu íslensku kótilettur í raspi. Já. Að hætti mömmu og ömmu og nákvæmlega. Svo kjörís á eftir. Það tvíréttað og síðan eru skemmtiatriði. Þetta gerum við allt til þess að vinna að hagsmunum mikillar bókar sem á að gefa út á næstu árum. Það flóamannabók sem að Jón M. Ívarsson, sagfræðingur frá Vorsabæjarhóli að skrifa. Já. Ég formaður í ritnefndinni og þannig eru vaskar konur og karlar með mér í ritnefndinni. Aha. En flóamannabók, hún spannar þessa 3 gömlu reppa. Hraungerðisreppin, Villingaholtsreppin og Gulbæjarbæjarreppin. Já. Þannig að þetta eru 3 reppar og þetta ein bók, 2 bækur hvern þessar reppa sem kom út á næstu árum. Ábúendur og fjölskyldur þeirra? Og þessi bók sem sagt segir frá ábúendum á hverjum bæ og fjölskyldum. Já, og þessari merkilegu sögu okkar flóamanna og frá hverjum bæ og fólkinu sem hefur búið á þessum bæjum frá 1700 og eitthvað. Já. Til dagsins í dag með myndum og í máli. Þannig að þetta verður gríðarlega fróðleg bók. Það verður aldrei verið skrifuð þessi mikla saga flóamenn. Nei. Það er sennilega minnimáttarkennd flóamenn því að það var oft sagt að það verður flóafíbl. En þarna er gríðarlega merkileg saga. Eyrarbakki var náttúrulega næstum því höfuðstaður Íslands hér einu sinni. Það nú líkast til, já. Og flóamenn voru magnaðir bændur í fátækt margir en þetta merkileg saga og margar sögur auðvitað sem koma þarna inn hjá Jóni. Já. Og síðan náttúrulega þetta nútíma fólkið. Hvenær þessi bók væntanlega, segirðu? Ég hygg að fyrsta bókin Hraungerðisreppin komi út 2018. Já. Komin á það stig. Og svo heldur þetta áfram svona 2 ára fresti. Já, ein bók hvern repp þá? Já, eða 2 bækur hvern, þetta er svo mikil saga. Það sko, já, það getur 6 binda verk. Já, þetta 6 binda verk. Já. En aftur að kvöldinu í Þingborg. Þetta haldið kvöldu bókinni til stuðnings. Já. Og við höfum unnið vel í því að ég finn áhugaðan Einmitt. Styðja okkur mörg fyrirtæki með logo og styrktarlínum. Já, akkurat. Þannig að mikill vilji manna til þess að hjálpa til við þetta verk. Já. Og okkur allt gefið á þessa hátíð. Þannig að það sko. Þannig að og óskaplega ódýrt inn á svona flott kvöld, 5.000 kall. Já. Og þarna verður auðvitað þessi matur, þessi góði íslenski matur. Svo verður þarna skemmtiatriði Bjarni í Túni Stefánsson sem góður leikari og magnaður maður, spilar og gítar og syngur og semur. Já. Það verður veislustjóri með mér. Akkurat. Þannig að við verðum 2. Og síðan verður þarna náttúrulega stóra atriði. Það verður með dinnermúsikan Guðmundur Eiríksson. Já. Hann sonur Eiríks sem var á Snattarannu hjá mjólkurbúinu. Hann nákvæmlega sko. Frændi minn neðan frá Egilsstöðum, ættaður. En Guðmundur var, faðir hans, Eiríkur var nú hér byrju 100 ára eins og manns. Já. Kall. Það nú líkast til. Hann spilar dinnermúsik. Svo kemur auðvitað Páll Gissurarsson, stórsöngvari. Og hann nú ættir í flóan? Já, hver einasti maður sem hann og hann ömmu hans, hann Stefaníu Gissurardóttur í kirkjunni. Já, ætli það ekki. Hún fyllti kirkjuna af söng, hún Stefaníu, hvort sem það var Hraungerðiskirkja eða Selfosskirkja. Já. Það hefði orðið stór
söngvari, hún hefði farið inn á það svið. Já, já. En hann kemur þarna og hann nú talinn með svona magnaðri söngurum okkar. Hann er það. Og er ættaður auðvitað frá okkur, frá honum. Já, já. Og að miklu söng og gleði fólki komið frá byggðarhorni. Þannig að það var nú gaman að fá Gissur heim. Og síðan er þetta ung söngkona Hafdís Gíjar og Valsdóttir, hún er í Túni. Já. Tengdadóttir í Túni, Guðmundur Bjarnason er að þau eru að skjóta sér saman. Það er nefnilega það sko, já, já. Þannig að hún gengur þarna fram og syngur. Já. Og svo verða auðvitað mikil atrið, það er hattrætti, dregið úr stórvinningum, hugsaðu þér. Já. Utanlandsferð, stór styrkur hjá frá Æslandir. Einmitt. Flug fyrir 2 í erlenda stórborg. Já. Það er líka gisting og kvöld og morgunverður og geysi í Ökadal hjá þeim góðu systkinum. Já, fyrir 2. Já, og síðan er það nú nýstarlegt, það er fórustu Gembur frá Ytra Álandi, það er eitt besta fórustu félagsins og góður bændur þurfa að eignast fórustu kindina. Já. Svo eru fólatollar undan hinum mikla Loka frá Selfossi, sem hann Ármann frændi minn Sverrisson á, og hefur unnið landsmót og farið tvisvar og unnið alveg stórkostlega sigra, fallegi hestur. Þannig ekkert má leiða meira undir hann næsta vor. Einmitt. Og þau Óli Lamble og Bergur í Sérigegnisólum leifa einhverjum sem vinnur að velja sér stóðhest hjá þeim. Þau eiga nú marga stóðhesta og glæsilegt hrossabíli sem þau reka. Síðan er það kvígukálfu frá Brúnastöðum og sitt hvað fleira sem verður í verðlaun á þessari hátíð. Já. Og svo verða þetta sagðar sögur og svo er það stæðsta og það skemmtilegasta sem að veldur nú mestri spennu að það er útsvar. Nú spurningakeppni? Já, spurningakeppni. Já. 3 úr hverjum hinna gömlu reppa verða að koma upp á sviðið og keppa í útsvari. 3 úr Hraungerðishreppi, 3 úr Villingólfshreppi og 3 úr Guðvabæjarhreppi. Já. Og við segjum nú að þeir keppi gáfumannabikarinn Flóafíbli 2016. Við erum alltaf þessir sem eru minnumáttur að gera grína þeim gáfuðum. Já, auðvitað. Já. Þetta verður skemmtileg keppni og það er búið að velja liðin og þau eru að æfa lón og dón. Já, ekki spyrja. Og spurningarnar snúast nú sennilega mikið sögu þessara sveitar, fólkið og það sem hefur gerst í þessum 3 flóarreppum. Einmitt. Þannig að þau verða að vera vel að sér í þessu. Það er gaman að þessu Gunni. Þannig að þetta er stór hátíð. Ég hvet menn til þess að hafa samband við hann á Þórdísi Kristjánsdóttur. Já. Frá Skóksnesi. Þetta er allt í dagskráni og sagt flákart á. En það er Þórdís sem menn eiga hringi. Já, það þarf að panta sér miða. Það þarf að panta sér miða. Það er mikilvægt til þess að sjá hvað þarf mikinn mat. Já, nákvæmlega. Að sjá hverjum mæta. Já. Húsið tekur 200 manns og þeir sem fyrstir panta, þeir komast að. Já. En þau eru þarna, Þórdís Kristjánsdóttur og Sigmundur Stefánsson sem að taka við pöntunum. Já. Inn á þessa hátíð. Ég veit að þetta verður ekkert nema gaman. 1913. Já. Og svo er netfangiðina líka Grasæi 13 og simnet.is. Einmitt. Og hún er þarna á staðnum. Já. Þannig ég hvet nú alla til þess að sem eru ættaðir og venslaðir og tengdir þessum sveitum. Jú. Selfissingar eru það nú margir. Mikið ósköp, já. Og allir góður menn og konur velkomnar. Gaman að heyra þetta. Á þessa miklu hátíð. Guðni Ágússon, bestu þakkir fyrir þetta spjall. Gangi ykkur vel. Blessaður.